Үтүө киэһэннэн сахалыы ырыаны сэҥээрэн көрөөччүлэрбит, истиҥ иһирэх истээччилэрбит. Эһиги саха телевидениетыгар уонна ону кытта тэҥэ тэтим саха араадьытыгар быһа эфиринэн Үрдэл музыкальнай национальнай музыкальнай биэриини эһиги көрөҕүт. Эһигинниин бииргэ буолуоҕум мин Гея Буртахова. Бүгүн өрөбүл күн үгүс дьон биһиги көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит дьэ дьиэ түбүгэр сылдьар буолуохтааххыт. Хассын үлэ күнэ, онуоха оҕолоргутун уһуйааҥҥа, ким оскуолаҕа бэлэмнээн дьэ түбүгүрэ аҕай сылдьаҕыт. Онуоха арый даҕаны быыс булан аралдьыйан биһиги биэриибитин көрүҥ, истиҥ диэн ыҥырабыт. Ааспыкка биһиги өрөбүл күн билиһиннэрии курдук тахсыбыппыт. Онуоха биһиги түөрт ырыаны, түөрт артыыстары билиһиннэрбиппит. Ол курдук биһиэхэ кэлбиттэрэ Кирилл Матвеев, Галя Виноград, Ника уонна Аман Анхаров. Онтон бүгүн дьэ ханнык ырыалар уонна артыыстар үрдэлгэ киирбиттэрин билиэхпит. Үрдэл туһунан эһиэхэ санатар буоллахпытына урут дьэ куоластаан бөҕө буолабыт дии. Билигин буоллаҕына күндү көрөөччүлэр номнуо финалга 24 ырыа киирдэ. Бу 24 ырыалара эһиэхэ биир-биир өрөбүл ахсын киэһэ 7 чааска билиһиннэрэбит. Онон эһиги ырыаны көрүөххүтүн, истиэххитин баҕарар буоллаххытына, өрөбүл күн 7 чааска куруук араадьыйаҕытын уонна күөх экраҥҥытын холбуур буолуҥ. Сөп, дьэ оттон мин биир идэлээҕим Максим Березин ыҥырыы туттарда. Биһи ырыаһыттарбытыгар дьэ ханна эрэ сылдьаллар эбит, кинилэр бэйэлэрэ билбэттэр. Онуоха дьэ Максим тиийэн кинилэргэ ыҥырыы суругу биэрэр. Ону дьэ бастакы ким туппут эбитий бу ыҥырыы суругу, ону көрөн билиэххэ. Өссө биир дэлэбиэккэ кэллибит. Ол курдук дьэ кини бүгүҥкү үрдэлгэ киирдэ үрдээх үчүгэй бытаанырын толорон онон дьэ кини манна быраас Дорообо. Үлэ бөҕөтү. Үлэ бөҕөтө. Операция болон бүттэ баахта. Аа, операция болон бүттэ. Дьэ оттон эйигин эҕэрдэлиибит. Ол курдук да эн быйылгы 2024 сыл үрдэл саҕара бастыҥ ырыатын таларга киирдиҥ. Эй, Онно махтал. эйиэхэ почтальон Пешкин хургаҕалла үҥкүүлээ. Ты. Үрдэл премия диye. Дьонтон үрдэл премия мин бастакы маннык сурук тутабын. Хаһан даҕаны бу маннык бу саха көрдөрө иһинэн компанияттан сурук тута иликпин үрдэл премияттан. Онуттан олус долгуйдум диэххэ наада. Дьаҕаталыы өстөгүл, онуттан үчүгэй бэлэмнэн диэн ыҥырабыт, онуттан өрөбүлгэ биэриигэ кэлэн кытты, онуттан бэлэмнэн ааммала. Оннук аһаа, чолохон махтал, үрдэлгэ көрсүөххэ диэри, барыгытыгар баҕа санаа бастыҥын. Иннокентий Тастыгины биһиги үөрэ-көтө студиябытыгар көрсүөххэйиҥ номнуо ыҥырыы суругу тутан биһиги студиябытыгар кэллэм. Үтүө киэһэннэн эйигин эҕэрдэлиибин. Махтал киһи, үтүө киэһэннэн. Дьэ ити курдук биһиги сюжеты көрбүт дьон хөхпүт болохтааххыт быраас Биһиги ханна да көрбөтөхпүт дииллэрэ буолуо, үгүстэр манна ханнык даҕаны ырыата үрдэлгэ хаһан даҕаны киирбэтэҕэ, ырыатын истибиттэр дьонтон билигин ханнык ырыаны ыллаатаҕына эһиги көрөҥҥүт, истэҥҥит тутатына билиэххит. Иннокентий Тастыгин «Ардыгар» диэн ааттаах ырыа биһиги үрдэлбитигэр киирдэ. Нохтохон тыллара, Эрхан мелодията, Владислав Петров аранжировката, Пансаж студия устуута уонна оҥоруута. Сеп, дьэ оттон Иннокентийгин те сюжетка көрдүбүт быраас эбиккин дии, туох бырааскыный? Мин бэйэм оттон оториноларинголог хирург бырааспын. Ээ. Ол суһал иккис нүөмэрдээх суһал көмө балыыһатыгар үлэлиибин. Аха. Оттон үлэлээбитим бэһис сылым буолла. Онуттан оҕо эрдэхпиттэн буттан ырыа эйгэтигэр баарбын, оттон ыллыырбын сөбүлүүбүн. Онуттан быс буллахпын ыллыһатыбын. Хайдах оҕо эрдэххиттэн ырыа эйгэтигэр бааргыный? Холобур, билигин урут оҕо сылдьан бары-бары курдук ыллыыр этигит, ханна эрэ кыттар этиҥ дуу? Отон оннук аһаҕа сылдьан били хотугу улуска ыллаа той буолоҕо, ити Клим Федоров ыллыыр мырааныгар Ол аата айар тугуҥ иһин биир маннык бээҕэр илдьэ сылдьаҕын дии. Оннук аһа. Бу оҕо эрдэхпиттэн оттон бу бэйэм оттон сүрүн идэм хайысхата уонна бу ырыа эйгэтэ тэҥҥэ маннык кэккэлэһэ баран иһэллэр. Дьэ үчүгэй. Билигин оттон сотору кэминэн биһиги рекламаҕа тохтобул кэнниттэн ырыаҕын хайаан даҕаны истиэхпит. Билигин дьэ иккис ыҥырыыны ким туппута буолуой күндү доҕоттор, ким дии саныылар оҕотуй? Билигин биһиги дьэ ону билиэхпит, баһаалыста көрүөххэ. Дьэ, ДК-ҕа кэллибит, ДК Кулаковского манна антифашистскай форум буола турар, оттон манна Арчылааны ыллаары бэлэмнэ сылдьар. Онон бүгүн өссө биир эдэр ырыаһыт Үрдэлгэ киирдэ! Эҕэрдэ! Уонна Чебаеву почтальон песни эйиэхэ аккырыкка ылар. Эҕэрдэ аккырыкката. Уонна дьэ Ты доҕор! 4 января Үрдэл Үрдэл саха бастыҥ ырыатын бириэмийэтигэр киирбиккинэн эҕэрдэ! Махтал улахан-улахан! Эҕэрдэлиибит өстүгүл! Тэтим радиоларга, НВК-ларга сүрэхпиттэн махталбын тиэрдэбин. Ура! Арчылаана олуһун диэн үөрдэ. Арчылаананы билигин биһиги эмиэ бу мааны студиябытыгар ыҥырабыт. Баһаалыста, Арчылаана киирэргэр. Арчылаана Лукачевская тыллара, Владислав Лукачевскай мелодията, аранжировката, оҥоруута Сүктэр кыыс диэн ааттаах ырыа биһиги үрдэлбит бириэмийэтигэр киирдэ. Ону миэхэ буллаҕына олус элбэхтэ суруйаллар иэн ырыаһыттар һэп ааттарын эппэппин. Гээтээн ырыалары бэйэҥ талалар ороҕун дуо диэн этэллэр һэп. Онуоха уох манна дьэ улахан хамыыһыйа баар. Бу профессионаллар барытын талаллар. Онуоха булан онон эһиги үс бүк дьэ дьоллоох дьоҥҥут. Чэ буттан Арчылаана эн билигин эстрада театрыгар үлэлиигин дии. Онно билигин дьэ аһаҥа испиктээкилгэ тутаах оруолга киирдиҥ. Ону тэҥэ өссө үрдэлгэ киирдиҥ. Онон бу ааһан эрэр сыл эйиэхэ олох элбэх үтүө түгэннэри бэлэхтээбит эбит. Маны тоҕо туга этиэҥ этэй? Үтүө киэһэнэн буолуохтун, күндү сахам дьоно. Ото бу үрдэлгэ киирэн олорорбуттан, Сүктэр кыыс диэн ырыабыт киирбитинэн олус дьон дьоллоннубут. Бу ырыаны булан мин бэйэм тылларым уонна кэргэним Владислав Лукачевскай мелодията буолар. Уонна оҥорон таһаарыыта эмиэ барыта кэргэним оҥорбута. Онон биһиги дьиэ кэргэҥҥэ биһиги үлэбит маннык сыаналаммытыгар олус диэн үөрэбит. Уонна бу эстрада театрыгар быйыл Кыһыл күн диэн саҥа испиктээкил турбута, ол онно сүрүн оруолу толоробун. Оттон бу сыл миэхэ наһаа элбэх үчүгэй түгэннэри уонна мин олохпор олох олохпун 180 градус уларытан олоробун. 2 сыл анараа өттүгэр мин бухгалтерынан үлэлии сылдьар буоллахпына, билигин культура колледжыгар үһүс курска эстраднай вокалга үөрэнэбин. Ону дьэ биһи барытын хотору кэминэн сиһилии кэпсэтиэхпит. Арчылаанабыт бэйэтэ олох хүктэр кыыс курдук манна таҥнан кэлэн олорор. Киһи көрөн үөрэр. Онуоха билигин дьэ үһүс ыҥырыыны ким туппута буолуой? Ону дьэ көрүөххэ. Үрдэл национальнай бириэмийэҕэ эйбэккэ диэн билэр ырыаһыкка киирдэ. Ол курдук буоллаҕына кини сахалыы тыыннаах эр дьоҥҥо үрдээх албаҕырыылардаах, онуттан радиоларга биир хит буолбут Байнай алгыһа билбиккит буолуо. Айаал Кириллин күндэл браво! Браво, Макс! Туохха кэлбиппин хэрэйдин ини. Дара! Дьэрэ, онно манна лиижаанда. Айаал оттон бу үлэтэ тутуу бригадатыгар тутааччыны үлэлиир. Онно эйиэхэ үрдэй премия киирбиккинэн эҕэрдэ! Үрдэл. Дьэрэ. Үрдэл да. Алака, алака, индиан. Алаканы буолаанньа. Алака, алака. Тутуттан тута биһиги студиябытыгар дьэ күндэл биһиги студиябытыгар киирэр үтүө киэһэннэн. Киэһэннэн. Ырыабыт кытта ол эр киһилиэн олох тутааччынан үлэлии сырыттаҕына олох биһиэхэ Максим от тиийэн дэ туттарбытыгар хайдах көрүстүҥ? Хайдара. Соһуччу этэ. Соһуччу уолаттарым даҕаны ким кэллэ дии түспүттэр, соһуйбуттара. Ити хайа диэки дьиэ тутаһыт заҕат? Марха. Марха түгэр. Марха диэки. Аха. Дьэ маладьыаскын дии. Ырыа түгэр буолан, эр киһи буолан дьэ дьиэ тутар диэн оттон киһи олус диэн үөрэр. Оттон күндү көрөөччүлэрбит эһи билэр буолуохтааххыт сэтинньи ый, баянай ыйа. Онуоха эмиэ оттон бу ырыа олус суолталаах. Дьэ күндэл уонна тотуга хонуннааххын айар эйгэҕэр хаҥа ырыа эмиэ таһаарбытыҥ да боһотуртааҕыта? Боһотуртааҕыта эмиэ Макс Дмитриев ырыа хуруйан биэрбитэ. Ырыатын таһаарбытым. Онно то былаан киэҥ айар үлэҕэ. То үлэ быыһыгар илдьэн те хаҥарыалар эмиэ таһаартаабыт киһи диэн. Дьэ ону барытын биһиги эмиэ сотору кэминэн кэпсэтиэхпит. Уонна күндү доҕоттор, билигин биһиги төрдүс кыттааччыларбыт кимнээхтэрий, кимнээх ыҥырыы суругу туппуттарый? Дьэрэ биһи бэккэ диэн билэр дьоммут. Герман уонна Клавдия Хатылаевтар, народный артистар Гатиен кэллибит. Ай, бисиэҕэ да. Дьэ, мин оттон миссиялаах кэллим. Эйигини эҕэрдэлиибит. Үрдэл саха бастыҥ ырыатын бириэмэтигэр киирбиккитинэн Почтальон Кескин хурук аҕалла. Үҥкүүлэ. Дьэ, көрүн, уоннаттан эһигини күүтэбит. Қада, үрдэл. 2009 музыкальная премия. Ой, наһаа Махтал доҕор дьэ. Оннук, эйиэхэ Үрдэл саха махтал. бастыҥ ырыатын бириэмийэтигэр киирбиккитинэн эҕэрдэ. Тыы. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбитигэр. Наһаа үчүгэй биһи көрөөччүлэрбит, оны истээччилэрбит даҕаны ахтыбыт буолуохтаахтар. Саха Республикатын народнай артыыстара Клавдия уонна Герман Хатылаевтары үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Истиҥ эҕэрдэ буоллун! Оны баһаалыста киирэҥҥит олоруҥ. Ырыаҕыт үрдэлгэ киирбитинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Ырыабыт үрдэлгэ киирэ дии санаабыккыт да? Ох буолла дьэ, ортонон өйгө да Соһуччу хуох. баайдык кэлэ. Аа, соһуччу. Олох токкуйга да Олох хуоҕа. токкуйга да хуоҕа, онон олус тэнирдибит. Онуттан биллэн турар күндү көрөөччүлэрбитигэр уонна бу телевидение үлэһиттэригэр ис сүрэхпититтэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит, биһи ырыабытын үрдүктүк сыаналаабыккытыгар. Араадьыйаҕын элбэхтэ эрийэн хакаастыыллар үһү. Не диэтилэр? Отон ырыа аатын эһиэхэ этэбин, дьэ ырыа аатын этэрээп буоллахха Таптал серенадата диэн. Василий Алексеев тыллара, Герман Хатылаев бэйэтин мелодията, Эллэй Васильев аранжировката уонна оҥоруута. Маны биһиги дьоһотору кэминэн иккис түһүмэхпитигэр хайаан даҕаны көрүөхпүт уонна истиэхпит. Оттон онно эһиги үрдэлгэ аан бастакыга үрдэл буоларыгар клип кыйбыта дии. Махтанабын диэн Герман ырыата аан бастакы премияны ылбыта үрдэлгэ. Николай Герасимов тыллары. Тылларыгар Герман Айталы. Олус үчүгэй. Дьэ, ити курдук оттон күндү көрөөччүлэр биһиэхэ ханаты этибит. Биһиэхэ бу ырыа эйгэтигэр клип күрэҕэ үрдэлбитигэр эмиэ бар. Онон оттон ырыаһыттар өрүүтүн биһиги каналбытыгар ырыаларгытын, клиптаргытын аҕалар буолуҥ диэн эһиэхэ этэбит. Оттон оҥоһуллубут үлэ хайаан даҕаны сыаналаныахтаах. Сеп оннотто күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги билигин этэллэрин курдук угуйукка барабыт. Угуйук кэнниттэн хайаан даҕаны сотору кэминэн биһиги көрсүөхпүт диэн көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Оттон биһиги бу кэнниттэн быһа эфиргэ үлэлиибит, эһиги илдьиттэргитин WhatsApp-ка ыытаргытын кэтэһэ хаалабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онно истээччилэрбит, өссө биирдэ бука баргытыгар үтүө, сылаас эҕэрдэбитин эһиэхэ тириэрдэбит. Санатабыт, бу буола турар барыта быһа эфиргэ буола турар. Бу билигин, бу билиҥҥи бириэмэҕэ. Онон эһиги илдьиттэргитин ыытыҥ, биһиги маннаттан ырыаһыттары кытары тэбис-тэҥҥэ бартын ааҕа олоробут, үтүө ханааларгытын ыыттаххытына биһиги, уонна ыйытыыларгытын ыыттаххытына биһиги олуһун диэн үөрэбит. Биһиги нүөмэрбитин этэбит 8 914 219 Хүрбекки 62 өссө биддаһанатабын 8 914 219 Хүрбекки 62 барда эһиги ыыппыттаргыт иннэ күөх экраҥҥа аллараа барда тахсан иһиэҕэ. Онон хуруйуҥ, кытаатыҥ диэн этэбин. Себоттон дьэ ити ырыалары эһиги истэбит, көрөбүт диэн сэҥээрэргитин биллэрэҕитти. Биһиэхэ билигин киирбит ырыа туһунан кэпсэтиэхпит, үрдэлгэ киирбит ырыа туһунан Таптал серенадата. Бу ырыа урут суруллубутун биһиги билэбит. Ити де. Аха. Ол кэнниттэн хас хылааста. Оттон 89 сыллаахха Герман айбыт ырыата ити. Аха, оны ааҕан таһардахта 35 сыл буолар быйыл. Ити де. Оны ол туһунан биһиэхэ толкуйда хуоҕата 35 сыл игин диэн. Просто Герман ыраатта манык бу ырыабытын хайдах саҥардан, билиннэрин оҥорбут киһи диэн. Таптал уханыгар ыллар. Серенада диэн уттан таптал буолла. Сеп онон же бу 1999 сыллаахха биһиги коллегабыт биллэр режиссер Элле Иванов устубута биһи көмүс фондабытыгар харалла сытар, же ол видеоны архивтан ыламмыт эһиэхэ көрдөрөр бүтүн көҥүллээн. Ити курдук хылаас тыын кэллэ, онтон бу ырыа дьэ хаҥалыы тыыннанан дьон сэргэ сэҥээриитин эмиэ ылар эбит. Инник эмиэ буолар эбит доҕоттор. Онон дьэ көрүөх хайыҥ эрэ дьэ хайдах саҥалыы тыыннаммытын баһаалыста. Клавдия Герман Хатылаевтар эһигини сыанаҕа ыҥырабыт. Уонна көрөөччүлэр, истээччилэр сэҥээрэн көрүөх хайыҥ, истиэх хайыҥ. Доҕоруом, Кыргыттар, олус үчүгэй ырыа. Биһиэхэ режиссербут көҥүллээбитэ буоллар, манна туран тэбис-тэҥҥэ үҥкүүлэһиэхпит хаалбыт эбит. Хайдары оннук тыыны билэр били хахалы дискотека иньэҥэ билне холбаатоххолоох. Ола бара-бара үҥкүүлүөх эбитэ буолуо диэн ити. Баһаалыста бириитабын бастакы версияҕа терді ту-ту-ту диирэ баарта да? Бар, бар, бар. Наһаа үчүгэй. Оло билигин хаҥалыы тыыннаран хайдах курдук ырыа иккистээн тахсары. Олус үчүгэй. Себоттон бастааттарын манна дьоннор эми ыыта олороллор, ону барытын оттон көрө олорор буолуохтааххыт, онно ыйытыыларга биһиги эмиэ билигин таһаарыахтара этчутугар. Сеп, билигин Арчылаана. Арчылаана оттон кэргэниҥ айбытыр этэр да? Аха, мин тылларым онно мелодията кэргэним. Аха, оны хайдах иккен олорон аяҕаты? Аха, маны үчүгэй байтак олоробут, онно ырыа айабыт да мин хаһан сырыйдым диэтэхпинэ, аккорд таһаар хайааммараммыт онно хоһуйан көрө-көрөбүт хайдах үчүгэй табылларынан. Аны эстрада театрыгар кэргэҥҥинээн иккиэн үлэлиибит. Хайдаҕа инник куруук бииргэ сылдьан. Уже дьиэҕэр барбытын кини, барбытын кини. Эһиэхэ эмиэ оннук курдук дии. Хайдаҕый? Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Үөрэнэн хаалбыппыт. Урут былаана тус-туспа үлэлиир эрдэхпитинэ телефоннаар телефоннаһан маннык ватсабынан көстөр буоллахпытына билигин олох хаскынай маннык тэҥҥэ сылдьар буоллахпыт дии. Ол иһин үөрэнэн хаалбыппыт онно үчүгэй баайы сөбүлүүбүн. Ахтыспакка да хааларгыт буолуо да чутугар. Кыратык маннык кини ханнара атын үлэлэннэ үлэҕэ бардаҕына Сеп, билигин ырыаҕа киирэбит. Сүктэр кыыс диэн ааттаах ырыаны билигин биһиги Арчылаана толоруутугар истиэхпит. Баһаалыста. Кэтэспитин эн бу күнү тапталгынан ары, Дьоллоох харахтарын Арчылаанаҕа махтанабыт, олус үчүгэй ырыаны иһиттибит, ото харахпар клип курдук көрдүм, сүктэр кыыс олох тахсан иһэрин. Себатта билигин кылгас тохтобулга барабыт. Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн өрөбүл күн, Үрдэл национальнай музыкальнай биэриини эһиги араадьыйа нөҥүө истэҕит, Тэтим саха араадьыйатын нөҥүө уонна күөх экраҥҥа көрөҕүт. Эһигинниин бииргэ Кея Буртахова баарбын. Себата ити курдук икки ырыаны эһиэхэ билиһиннэрдибит, оттон билигин биһиги үһүс ырыабытыгар киириэхпитин иннинэ толорооччутун кытары кэпсэтэбит. Күндэл. Дьэ Күндэл, бу ырыаҥ историятыттан баһаалыста кэпсээри. Бу Сардаана Корякина тыллара диэн эбит. Инна Донская Даянаны билэбит. Бу Байанай диэн ырыа былырыын алтынньы ыйга айыллыбыт ырыа буолар. Инна Донская сольный концера буолбута. Буолбута. Ол онно буоллаҕына айал хайаан да кыттыаххын наада, олох мин ыйары олох бэлэмниэхтэбин диэтэ. Ону истэн көрдүм, биир ырыаны ыыппыта, ону хайда эрэ ылымматым үчүгэйдик. Онтон туора маннык булт алт туһунан суруйбаппыт да диэтим. А, конечно, суруйуохха сөп диэтэ. Ону ол же эбиэттэн киэһэ ыытта, онно көрдүбүт. Ол хайдар сөбүлээн истим. Онно Алексей Батюшкиҥҥа оҥоттор оҥоттор оҥотторбуппут уонна фонограмматын. Раза оҥоруллан таххыбыта концерыгар ыллаабытым, онтон Байанай ыйыгар маны үрэхтээбиппит бырыаны. Себетте оҕолор кытта билигин ырыаҕын ыллыыллар эбитэ. Мин уолум буоллаҕына бу Саха Республикатын народнай артыыстара Екатерина Алексей Егоров студияларыгар сылдьар билигин. Онуоха буоллаҕына онно били туохтарын кэнсиэр оҥороллор били. Учетный концерттарыгар ити ырыаны ыллыылларын истибитим сөбүлээн ону. Хайдах ылынаҕыный маннык оҕолор дьон ырыаны номнуо эн ырыаларгын ыллаатахтарына? Үөрэбин. Үөрэбин. Оҕолор ыллыыллара үчүгэй. Ити аата ырыаҥ үйэлээх буолла, оҕолор кытталлыыр буоллахтарына. Дии дьоттон билигин ырыабытын тутатына истиэххэйиҥ, оруобуна хэтинньи ый байанай ыйа, онон дьэ күстэ ухта ылыаххайыҥ, хэниэтэ ылыаххайыҥ, онно дьэ ырыабытын истэбит. Ырыаныттан кэпсиир буоллахха, Сардана Корякина тыллары, Инна Донская мелодията, Алексей Батюшкин аранжировката, Доран студия устуута уонна оҥоруута, Аял Кириллин, Күндэл, Байанай. Дэрэ. Эрэллээх көтүтэн санаабар кынаттаах курдукпун Артайга иннибер арыллан аргартаах артыкка турабын Үөрүккө күлүм аллай алуаппун аһатан аяқ тутан арыдарым Аллакка аллакка бай баянай мижиккөн бэттаккаран маанылаа Саасаба ханныбар иһилинэн алуатым иннигэр нөрүйдүм Нохтолох сүрэгим түгәгәре Эри санам қаңыла идиллер Үөрүккө күлүм аллай алуаппун аһатан аяқ тутан арыдарым Аллакка аллакка бай баянай мижиккөн бэттаккаран маанылаа Үөрүккө күлүм аллай алуаппун аһатан аяқ тутан арыдарым Аллакка аллакка бай баянай мижиккөн бэттаккаран маанылаа Өркөт күлүм аллай алуаппунатан аяқ тутан арыдарым Аллаккы аллаккы бай баянай мижиккөн бэттах көрөн маанылаа Үөрүккө күлүм күлүм аллай Алуаппун ахатан аяқ тутан арыдағым Аллакка, аллакка, бай баянай мичиккан Бәттақ карал мағаныла. Тыспыттыха олус шөйдигыллаата ыллы туран хайдах курдук ырыатыттан бэйэтэ астынарый дуоһуйар я наһаа шөйденник буолуохтаах киһи үөрэр сеп манатон илдьиттэр кэлбиттерин баһаалыстааҕым ду маны көрөөччүлэрбит ыытан бараннар тоҕо баахпатый диэн ханыахтара миэхэ мана наһаа шөйтыллары хуруйбуккут она хиэхэ баргытыгар махтанабын. Сеп хотулартан эҕэрдэ диэбиттэр Клавдия Герман Хатылаевтары көрөммүт наһаа үөрдүбүт диэбиттэр уай күндэл мин саамы хөбүлүүр ырыаһытым киирбиттиэннэр жаманна хаҥаллайбыттар аха арчылаанаҕа эҕэрдэм хүрүн оруолга киирэр өссө элбэх артыыска маннык эйиэхэ идэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт диэбиттэр онна биһиэхэ Маарыйа диэн ааттаах көрөөччүбүт ыытар туаттаах кыраһыабай уола кэлбит иити тастыыгын диэн диэбиттэр. Билигин отто биһиги Кеша тастыыгыннын кэпсэтэбит туатта кыраһыабай диэннэр биһиэхэ манытта көрөөччүлэрбит комплимент эйиэхэ эппиттэр. Себотон ырыаң туһунан баһаалыста кэпсээр дьэ тугуллыргын ханнык ырыан ыллыргын кэтэһэн аайыларар буолуохтаахтар. Онтон мен бу ырыа хайдах төрүттэммитин кэпсиир буоллахха, мен оттон бу нине студион кэммэр бу үөрэнэ сылдьаммын бу эппитим курдук биле ырыа өрүү аттыбар бар диэн эппитим ди. Онон бу ырыабын мен ытааччы быһыытынан биле иджэһэдьааччым. Бэйэм бу уруу ытааччы тетим. Онно бу дьоро киһилэри тэрийээччи, онно бу биһиги эстрадабыт сахабыт сен артыыстарын кытта күүскөлөлээччим. Онон же бу былырын бүтэһик сылым төлөм сыла. Онно бу учталларган Аллах тэрээһин тэрийбитим. Онно программаға Эрхан Николаев келер битим. Онуттан мен жолбор ду хайдахту бу туохпут бырааникпыт табыллыбатаға, Джон мустубатаға. Онон оттон жартыстар бар эрителир боллагам ди. Эрителәммин хомойо кайын терилебек болла. Ден онон жарханы бихи кепсетеммит, онтон же көрсөн кепсетен, хайда быглактык оңорокко хөбү Эрхан бу же бәтиме эрде териячы болан ханагын төһереме ден мехаттан ханабын көтөхпүтэ. Онон же отыллан көрөккүн багар бакын да диебите. Быйылгынан ытаачы болан бүтебин диэн пиппер. Онон мен бир үчү байрылаакпын эйха бассыга. Эрхан диэн тэхани таах кергенин. Эрхан Николаев. Аха. Аха. Ону же көрсөмү кепсеппиппит, оны бу ырыа бар, нохтохон тылыгар, оны бэм матыптаабытым диэбите, onun бу ырыа эйха бассы диһаныбын, онон толорохун багар бакын диэбите. Продюсерин курдук болбута. Оннук болбута. Же онон оттон бу эми былырын бир сыл болду бу төрүттен. Жаранан күндү көрөөчүлөр бит, олох күттер бәкке кетер күттер бәппит, эхе билигин көрдөр Онуха үҥкүүлээ диэн проект биһиэхэ билигин буола турар дим. Урукку хылларга Эдуард Жирков биһигэ тыгытааччыбытын Каринаны кытта үҥкүүлээбит нэһи көрөн наха интирехиргээп буолуохтаахат. Оттон билигин кини кергенин кытта сааскылааналын борыны нөмери үҥкүүлээн кергетиэхтэрин өссө интирехинэй буолуоҕа. Баһаалыста көрүөххайыҥ Иннокентий Тастыгин ардыгар. Жары билигин бары интирехиргээн олорор буолуохтааххыт. Ыйдаңа жеңкири көк тунала Оругуйдук былыкка суланна Катыгнах кытылы саһыара Сырдатар суумун хомунна Ардыгар сарыбыт хатына Биреме сәбирдәк кала Сорогор күнгү хахына Согодох нюругун ногая Караңа быттан тәләрен Сәбирдәк едеспин тарыда Керекис оһуну тәтетер Ардыгар сарыбыт хатыңа Bir emese bir dek kalan Sorogor күнгү хаңа Соғодох нюругун оғая. Үрэккэ уҥуоргу кытылга Бир кута сулусту сандара Оласпыт кэмнэргэ угуя Буруота ырата унара Ардыгар сарыбыт хатыңа Bir emese bir дәккә калар Сарагар күнгү хайыңа Сагатах юргун нагаяр Ардыгар сарыбыт хатыңа Bir emese bir дәккә калар Сорогор күнгү хайыңа Соҕотох ньургун ногаяр Соҕотох ньургун ногаяр. Кеша Тастыгин, Иннокентий Тастыгин, уонна кэргэнниилэр нүөмэрин күннэн киэргэттилэр Саскылаана Эдуард Жирковтар. Наһаа да үчүгэй ырыаны иһиттибит. Хайдаҕый ырыата. Ол şu ки хадары урукку кэмин ханаанылыгын курдук. Ти хадары мин оҕо сааспын ханаатым маннык. Эһэбинэ маннык күөх экраны көрөр даханы Лена ТВ кэлэн ыллыылар. Ол курдук хадары ханайы киден он Кешайгин эҕэрдэлиибин. Эйиэхэ наһаа долгутуулаах буолуохтаах. Эһэ холобур бары ник таккан ыллыы үөрэммит буоллахха. Тёта эйиэхэ билигин үс бүк долгутуулаах. Ол Бастакы иһин үктэр буолар. үҥкүүһүттэрдээх кыһаллан баар. Оннук хата үҥкүүһүттэрим баар буоланнар долгутуум арый кыратык кыччаата. Сөп, билигин отто күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, онтон клибы билиһиннэриэхпит эһиэхэ. Көтөртөр кынакы түрдүгер көх сайыммын Илидже барагыт, илидже барагыт Кагыстылга күн күлүгер Себирдик көмнөх Мин калабын Чумпурбут аластар курустук Куранах күлүнен көрөгүт Сыгыннях лабалах катыңнар Чуҥкуйан хоҥкуһар төбөҕүт. Кынакы түрдүгер бигэҥҥит көтөрдөр Эргитен аҕалы, эргитен аҕалы Төннүбэт мин аптаах сайыммын Олоххо оҕустубат тапталбан Чумпурбут аластар курустук Көх сайыммын Илдьэ барыма Илдьэ барыма Дьиҥ тапталы билбит сүрэхпин Букатын соҕотох халларыма Чуҥкурбут аластар курустук кураанах көлүнэн көрөҕүт Сыгынньах лабалаах хатыҥнаһар чуҥкуйан хоҥкуһар төбөҕүт. Күндү көрөөччүлэрбит уонна истээччилэрбит эһиэхэ ити курдук өрөбүл ахсын Үрдэл бириэмийэтигэр киирбит клиптары көрдөрөбүт. Бу клиптартан дьэ саамай бастыҥын таланнар Үрдэл буолар күнүгэр, ол эбэтэр тохсунньу төрдүс күнүгэр дьэ бириэмийэ туттарыахтара. Онон билигин биһиги Милена Борисова клибын көрдүбүт. Харыйалаах уолатылларыгар Инна Донская Даяна мелодиятыгар күһүҥҥү хатыҥнар ырыаҕа клипмейкер Ион Иванов устубут клибин көрдүбүт. Дьэ, Милена биһиэхэ манна ыалдьыттыы кэллэ. Үөрэ-көтө көрсүөхайыҥ. Үтүө киэһэнэн, үтүө киэһэнэн сахалыы ырыаны таптыыр күндү биир дойдулаахтарбыт. Биһиги саха дьоно бары ырыа аргыстаахтар, сахалыы ырыаны олус сөбүлүүллэр. Оннуттан бэйэм бу ырыа эйгэтигэр уһуйулла, үлэлии-хамныы, айа тута сылдьар киһи буоларым быһыытынан эппинэн-хаамынан билбит киһи буолабын. Сөп. Оннуттан хас биирдии артыыска аат-ааттаан тураммын бу күн бүгүн Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа уонна Тэтим араадьыйа коллективыгар бу маннык улахан национальнай үрдэл бириэмийэ төрүттээбиттэригэр оҥорон бу таһымнаахтык үлэлэтэ сылдьалларыгар махтал тылбын тириэрдиэхпин баарым. Хас биирдии артыыс сылын ахсын бу бириэмийэҕэ киирээри үлэлиир, хамныыр, айар, тутар, сөп оннуттан бастыҥтан бастыҥнарын, үчүгэйтэн үчүгэйдэрин тон сымайдаан көрөдөр буолааччы. Сөп, этинэтэн бараммын клиппар киирэбит. Ион Иванов дьэ Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх ааттаах шөйлө туол барса. Кини уллаҕынан олус элбэх артыыска клип устар. Били саҥа ырыаларын оҥорон таһаардахтарына хас биирдии били ырыаһыт клип оҥостон барар дии. Ону Ион буллаҕынан олус элбэх артыыһы кытта үллүүр, онно мин кини да тэҥҥэ үллэспитим хас да сыл буолла сөп. Бу сыллар тухары оҕолорго даҕаны, бу бэйэбэр даҕаны клип уһултарабын. Онно бу ырыаҕа биһиги саамай сөҕөрүм диэн клип тус туохха Ион бу ырыаҕа буолбатах этэ. Һэ, итинник диэн кэпсэтии барбатаҕа биһиги маннык ырыаны чэ маннык тэттик видеолаах буоллун диэн бастаан былааннаан үлэлээн саҕалаабыппыт сөп. Ол кэнниттэн дьэ хадара бэйэти бэйэтиттэн били саа сааһыттан хардыы хардыыттан лии-лииттэн тутуһан буду кыра-кыралаан үлэбит маннык клипка кубулуйан таҕыста хэп уна мин маннык көрө олороммун били бу ырыам Инна Дан дьүөгэм Инна Донская мелодиятыгар Харыйалаах уола диэн бу бүлү бөлөҕүн ми биир талааннаах бэйэт уол хоһоонугар маннык наһаа үчүгэйдик оҥоһуллан таҥаллан тахсыбыт ырыаҕа хайаатар даҕаны маннык клип баар буолуох баар буолуон сөптөөҕө маннык үчүгэйдик оҥоһуллан таҕыста сөп. Биһиги бу бу кадрдар көһүннэр дии айылҕа киэнэ ити ион бэйэтэ сылдьан аата бу сахабыт сирин араас муннуктары устубут туохтара сылдьалар. Улуус улуус улууһу кэрийэ сылдьан. Бу Дьокуускай эрэ эргиэн эбэтэр хайа эрэ улуус чопчу буолбатах сэ. Онтон ити бэйэм буллаҕынан бу үс хатыҥ эҥэритинэн наһаа хатыҥнардаах сир бааты күөх сайын сеп ону били кураанах лабаалаах хатыҥнар диэн ди ичи хатыҥ лабаата барыта саккыраан түһэрин кэтэспиппит. Үттү былааччы кэтэн бараммыт, олох онно тахан бараммыт турбуппут диэбит курдук. Онуттан били ыллыы да турдаххына, хаҥара турдаххына айаккаттан били маны салгына тахар дии. Ону тымныытын дьыбарын биллэрэр буолуохтаах. Күндэл наһаа интириһиргээбиттии көрөн олорор билээмэ. Туох диэн аатын клибы көрөҥҥүн чопчу көрөн олордуҥ. Туох диэн айыха ини көрөн баран туох киирдэ? Хата куру санаа киирдэ дуу, күһүҥҥэ айылҕа айыха быдан туохха хамай болҕомтоҕун? Быдан киирдэ. Айылҕата ынырык үчүгэй. Онно үрдээх үчүгэй маннык устуур эбит дии Бастыҥ клип чахчылыы үчүгэй баай дэрэ оннук ырыаны тиэрдэр эбит. Билиҥҥи артыст ырыаһыттар инник клиптаан таһаарарбыт эбитэ буоллар ырыаларбытын барытын. Дьон оччоҕуна сыра били туохтук ылынар, өссө үчүгэйдик ылынар этэ. Оччо мен десятка клипа первое место инжолорор болум эбитэ болуна. Күндэл бэйэҥ клиптааххын даттан Мен биремит ырыаҕар? Суор диэн клиптаахпын. Кэргэним дойдутугар Хэбээн күөлгэ бараммын онно устубуппут. Ону телефонун устубуппут. Ол онно барытын маннык туруору устан испит этибит. Маннык устуохтаабыппыт дигинэ. Аны хаары үчүгэй кадрдар барыта хаалаабыттарын. Формататын дии. Суох, туруору. Телевизорга манна эрэ көстөр. Ээ, оннук Ано таҥан оҥорбуппут үрдэ үчүгэй клип буолбута. Уонна бу кэнники Анатолий Хадов доҕоттор диэн хаҥа ырыабытыгар ити Николай Никифоров Мичиллэй Александр Неустроев буолан хаҥа клип Боһотортааҕыта дии. Доҕоттор туһунан. Оттон клип ырыаһыкка тугу биэрэр дии саныыгытый? Ну, наадата суохту. Оттон клип те наада буолла дии. Ырыа ис хоһоонун биэрэргэ ровно хөптүбэһэр. Уонна айылҕаны кытары тэбистеңе ыллаабыт. Наһаа үчүгэй көстөр, онно туттара хаптара мүшүй баайыт. Айылҕа тэҥҥэ Онно тети уһулбут ол ион диэн да. Ион диэн. Наһаа үчүгэй баайыт эти айылҕа көтөрдөрүн ити уһулар. Ити бэйэтэ устара. Наһаа үчүгэй олох олох үчүгэй. Итини мин наһаа сөхтүм. Итини эмиэ таба уһулухун наада буллаа. Билиҥҥи кэм буолан квадрокоптерынан устар буолуохтара. Билигин көстүүтэ үрдэ дьикти, киэҥ хабааһыннаах. Биир саҕана инник суох буоллаа. Көннөрү устааһын. Мин батат биир сиргэ тураан эрэ буоллаа. Эрдэ дириҥ ис хоһоонноох эрэ быһыылаах дии санаатым. Оннуга. Ото Кеша дьайыха иннитигэр буллаа клип устарың ырыаҕын хүрөхтээти даҕан тутат. Таһардаҕым дии. Клипке тиийэ миссиһин ыраах буолар. Клип устарың буолар хайдах клип устуоҥ этэ? Оттон бу кырдьык бу айылҕата олус үчүгэй буолбут эбит. Бу күһүҥҥү халлаан киһи бу тымныы аһылгынын эҕирийэн эҕирийэргин даҕаны киһи бу ханыыр диэбэттэх хайдах хайдах буолуо этэй диэн. Онуттан кырдьык бу сахабыт сирин кэрэ айылҕатын хайаан даҕаны көрдөрүөм этэ. Онуттан бу ырыа ис хоһоонугар эмиэ киирэн бу олус үчүгэй клип буолбут. Бу маннык оттон хабааһыннаах клипкэ киһиттэн тардыһыахтаах. Арчылаана Хүктэр кыыс диэн клип ырыаҕар клип оҥорботтоххут да? Ох, онно маннык көннөрү кылгас видео устубуппут. Эмиэ маннык рилс форматтаах. Туруору. Аха, онно мүнүүтэттэн тахсан, но ата клип оҥорбут киһи диэн мечтайдыыбын эрээри, пока оҥоро иликпин. Аха. Милена хас биирдии ырыаҕар таһарын иһэҕин. Уоха да. Сөҕүмэр дьикти. Олохпор үс эрэ клибым. Аан бастаан таптал сибэкити диэн туохха уһулбутум, ырыаҕа уһулбутум. Онтон бу клип буолан таҕыста күһүҥҥэ хатыҥнар уонна Бахтабик кэргэним Мин кэргэним Бахтабик. Онтой барын крутой клип булбутум. Хаддара олор барыаду яханаабытым жүрдү. Оны тоҕор эже маны Хаддара тоҕор адара. Бу ырыаны талбыттар эбит. Эбит. Ди. Онуттан хүрөхтэригэр киирдэҕэ буолуо ди. Оннук буллаҕа ди. Онуттан наһаа үчүгэй. Ионҥа эҕэрдэ оттон махталбын тириэрдэбит. Махталбын тиэрдэбин. Наһаа Клип устар диэн бэт олох ыарахаттардаах буолар. Клип устаргытыгар эһиги режиссерга төһө маннык идея аҕатаҕатый дуу, бээтигэр бартын туттаран кэбиһэҕит дуу? Тэһин би бастаан этаҕын була кэпсэтаҕын була ди маннык буолун маннык буолун диэн ырытыһаҕын. Онтон холобура үһүн бир үлэн тухары биббэтин баар кимиэхэ идеально барта ман тахсан хаалар буолуо оттон били кэккэ причиннэн уларыйар да түгэннэр баар буолаллар сеп онуттан уларыйыы хаамыта улаата сыыһа куһаҕан оннук буолуо хуохтаах диэн буолбатах хайда табылларынан то баран иһэр буллаҕа Аха. Манна миэхэ этэллэринэн аһара элбэх WhatsApp илдьит кэлэн бирээмист олох сбой буолла дииллэр. Хэптэ аһара хуруй да хуруй буолар эбиккит. Онуоха манан ааҕан иһитиннэр диэтилэр. Үрдэл биэриигэ күндэл наһаа да үчүгэйдик ыллаата астынным диэбиттэр. Аха, олох триумф буолла дии бүгүн диэбиттэр. Наһаа үчүгэй диэбиттэр. Клавдия Герман Хатылаевтары көрөммүт үөр наһаа да манна дьон үөрбүттэрин тириэрдэллэр. Оо, Миленабыт кэлэ үчү баа манна хадар били ыаллыы олорор дьон курдук бу бары көрөлөрүн Хуруйа олороллор. Маладьыас Кеша өҥ буордаах Өлүөхүмэттэн эҕэрдэ. Өлүөхүмэҕин да эн? Өлүөхүмэҕэ улааппытым, онтон төрүттээхпин. Ийэм өттүнэн. Аха, бу өлүөхүмэлэр наһаа үөрбүттэр, ситиһиилэри баҕарбыттар, оо дьэ үрдэл буолбута үчүгэйин диэбиттэр. Кеша Тастыгин уруубутун ыыппыта үрдэлгэ киирбитин көрөн олус үөрдүбүт диэбиттэр. Дьэ бу курдук элбэх туохтар киирэллэр уонна ырыа эйгэтигэр эмиэ киирэллэр эбит, чэ мана эмиэ сотору кэминэн ааҕан иһитиннэриэҕим дии. Аха, мүнүүтэ эрэ хаалла диэтилэр. Сэ бутта биһи кэпсэтиибитин Сөдө кэпсэтиэх курдук. Хаҥа хаҕаламмыт баарын этэ кэпсэтэбит биир чааста оо дьэ уһун хоҕустук буолара буолуо индиһанааппыт. Хадар барта бэт түргэнник ааста. Наһаа үчүгэй араас ырыаны иһиттибит. Хадар тэҥҥэ үҥкүүлээн даллыбыт. Хадара хонньуйан ыллыбыт. Ол быһыгар баян айбытыгар да тиийдибит. Хүктэр кыыста буоланы билигин наһаа үчүгэй клиби Милена биһиэхэ кэлэн көрдөрбүтүттэн эмиэ барастана дуоһуйа олоробут. Онно түмүккэ туга этэҕэтий? Бэт кылгастык. Сахалыы ырыаны таптаан, сахалыы ырыаны истиҥ, Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэҕэ уруй айхал, оннуттан кэнсиэркэ барыларын долгуйа күүтэбит игин диир. Оннук, 94-үс күнүгэр бука баргытыгар баргытын күүтэбит, бэс сотор кэминэн эмиэ түргэн үлүгэрдик буолах суоҕа. Наһаа үчүгдүк олоруҥ, дьоллоох буолуҥ диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Оннуттан көссүөххэ диэри.